Ұйқыдан айырылу денсаулыққа ғана емес, психикамызға да қатты әсер етеді. Ұйқының бұзылуына біршама фактор, мысалы, стресстен бастап, генетикалық ауруларға дейін әсер етеді. Енді сіздерге ұйқыны жақсартуға көмектесетін пайдалы тағамдарды ұсынамыз. Ең алдымен банан. Бұл жеміс табиғи релаксант есебінде жүретін калий мен магнийге бай. Олар ұйықтар алдында денеміздің тынышталуына, демалуына көмектеседі. Онымен қоса бананның құрамында амин қышқалдары мен триптофан бар. Миндаль. Бұл дәмді жаңғақты ақуызбен ғана емес, ұйықтар алдында бұлшық еттің жақсы тынығуына көмектесетін магнийден тұрады. Сонымен қатар миндаль мелатониннің қайнар көзі болып табылады және кортизон дәрежесін түсіреді. Ұйықтар алдында осы жаңғақ түрін жесеңіз, ұйқысыздықпен күресуге көмектесетін бірден-бір жаңғақ болып табылады. Киви. Кивидің құрамында жылдам ұйықтауға көмектесетін серотонин көп болады. Ұйықтар алдында киви жесеңіз, түннің бір уақытында тұрып алып, тағы да бір нәрсе жегіңіз келмейді. Грек жаңғағы. Грек жаңғақтары құрамында мелатонин бойынша ең алдыңғы қатардан орын алады. Онымен қоса серотонин өндіруге көмектеседі. Грек жаңғақтарын салатқа, болмаса жай ғана жеп ұйықтау артықтық етпейді. Денсаулығыңыз мықты болсын.